Sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Bon dia, nos ta yawe atrobe riba e djaweps aki prome, yes, number uno, prome di oktober 2020, asina ki tambe nos ta habri e di dies luna pa aña 2020, dretando tambe e ultimo kwartal di e aña aki, pues tiki tiki nos ta yegando na fin di aña y spera tambe na fin di covid. Boso anda aña? Echt, mi ta manera, ha, kon nos tin mester siña biba ke kos aki? Siña nos Of nos mes tin un bay custuma con nos ta bay cuminsa biba cu covid pero e tin mi un tiki te aki. Mi mester a saca esey un tiki fo'i mi curason. Pero en todo caso nos tin un biba si cu e realidad y e realidad di covid ta cu e no ta bay pa woki pero nos tin un ban siña biba cune si. Pero esey no ta kita cu bida ta sigui y nos tin cu sigui disfruta di bida y tin otro realidadnan tambe cu ta pasa den nos bida entre otro cu awe si nos baby Awe ta cumbi su prome luna! Yes! Na tur dia trobe nos team cu hopi amor y dedicacion ta trece awe pa bo pa asina nos por comparti un programa divertido, entretenido, informativo tur mehinta aki na Dutch Caribbean TV. Dus nos ta spera cu nos por sigui pone mas uno tras di e uno di awe pa asina nos por comparti hopi aña mas hunto den bo programa di mehinta ocho pa nuebe na Dutch Caribbean TV. Awe. Bon dia na abo ku ta sigui nos aki na Boneiru, na Kòrsou, na Aruba, Saba, Statia, Sint Maarten i Hulanda i rònt mundu riba nos diferente plataformanan di medianan sosial. Kòrda bo por sigui nos via nos página di Instagram Awe Bonaire i tambe wak nos via página di Facebook di Dutch Caribbean TV. Bo ke kompartí algu ku nos? Esei tambe por awebonaire at gmail dot com. Gustosamente nos ta risibí bo mensahe. Bon, awe tin mas kos tambe ku nos ta selebrá. Sigur nos ta para ketu tambe na e echo ku ta dia promé di òktober i ta e dia internashonal di hende grandi. Pues mi ke para un ke ratu ketu asina pa felisitá tur nos hende grandinan aki na Boneiru, na Kòrsou, na Aruba, na Hulanda, na Saba, Statia, Sint Maarten i kualke parti di mundu ku bo por ta riba bo dia spesial di awe, kaminda nos no ta duna bo atenshon pero nos ta duna algu èkstra. Bon, pues, si bo tin un hende grandi den bo famia, pa mi wela, mi ta kere pa wela di nos tur dje tim aki, nos ta desea boso un dushi dia i e opanan tambe sigur. Disfrutá, sali ku nan un ratu, kòrda no mas ku dies hende yun kaminda, òf hasié na kas, mihó den seno familiar mas trankil i kuida nan sigur pa loke ta e realidat ku nos ta biba den dje di covid aki, pero esei no ta kita ku nos por yaya nan un tiki, duna nan atenshon riba nan dia spesial di awe, Dia Internashonal di Hende Grandi, i ami kere ku hende grandi ta di sesenta bai ariba, pero konform World Health Organization, dus ku ta Organisashon di Salubridat Mundial, no no no, e edat di hende grandi ta kuminsá na 65 aña bai ariba. Dus Jess, Jeff a skapa na wowi angua, ku no ta su dia awe. Pero ok, nos ta sigui, nos ta sigui. Awe tambe nos ta para ketu na esei, dus stima bo grandi, bon, dun'é atenshon, dun'é amor, dun'é kariño tur dia, paso nan mester di dje. Sin nan, nos no t'ei. Bon, nos ta por rato ketu tambe na e echo ku nos a registrá na Boneiru en todo kaso sinku kaso positivo ayera di covid. Dus ayera dja rason nos a registrá sinku kaso positivo mas di covid i nos tin awor aki ku te den momentunan aki 79 kaso positivo di covid registrá na Boneiru. I e total ta yega na 1938 tèst hasí, di kual 1835 ta negativo, nos tin 173 positivo total, di kual 79 aktivo, 23 persona a rekuperá, dos hospitalisá i tin 244 persona den. karentena i un persona ku a fayesé a konsekuensia di Covid 19. Kòrda bon, si bo tin kualke síntoma òf bo ta duda, bo tin keho, bo ta sinti kurpa masha di awe, tuma kontakto ku Salubridat Públiko na 0800 0800 òf tambe bo dòkter di kas. Awor aki tur ofisina di dòkter di kas ta habrí i ta dunando servisio, pues no laga no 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 duda, bon? Si bo no ta sinti bo bon, bo ta kere ku por ta e por ta Covid, tuma kontakto i si bo ke ideanan i tambe remedinan natural ku nos por usa, no kontra Covid so, pero kontra di grip mes, pasobra nos sa ku e temporada ku nos ta drenta aden aki normalmente, anualmente ta temporada di grip. Kiko bo por usa pa bo por evitá esaki? Nos invitadonan ta bai konta esei djis aki ratu. Nos a yega nos tópiko di awe. Nos tópiko di awe ta agrikultura. Bo sa, ta algu ku ami, mi ta kere ku mi gusta, pero e no gusta mi. Mi a purba planta na mi kas, pero e no ta bai. Dus aki ratu lo mi bai puntra Onnie sigur si tin algu spesial ku un hende mester tin pa e por planta. Paso dikon di mi no ta bai? Mi ta mira hendenan ku nan kuranan masha bunita òf otro personanan, LVV i entre otro, ku ta produsiendo kumindanan aki na Boneiru, pero tòg di seg nei no ta bai ni bin. Dus kisas tin algu den e mannan ku no ta bai ketera. Pero ta hopi importante pa nos para ketu, òf en todo kaso nos ke para ketu riba e parti aki di plantashon, pasobra nos ta mira ku no nesesariamente e ta pa bo por hasi bo kura bunita, bo flornan, bo matanan, bo palunan grandi, Pero tambe e por yuda den e skarsedat di alimentashon ku nos tin na mundu. No solamente na Boneiru, pero na mundu kompleto. I kiko nos individual por hasi pa por kontribuí un tiki na esaki? Tabata tin un par di aña pasá e e idea pa bin ku un greenhouse, kada hende nan greenhouse den nan kurá i kada ken planta e loke ku nan mester pa por usa. Dus si ta si ta konkomber chikí bo ta bo gusta kome, dus esei bo mes por planta. Si ta apelsina, lamunchi, dus kosnan ku bo por planta den bo kurá di kas. Tin persona ku a hasiel i ta dunando resultado i tin a kuminsá den un greenhouse ku awor aki tin kunukunan grandi ku nos ta ban papia kuné djis aki ratu. Onnie tambe por konta nos kon e stap ei a bai. Pero nos tin ku bai kuminsá tuma e responsabilidat di kiko nos ta kome. Nos no por keda spera di pafó pa trese kuminda pa nos. Awor tin diferente, pasobra mundu ta sigui bai, tin diferente métodonan ku ta sigui desaroyá i no e usual manera nos a kustumá. Nos tin ku drecha tera ku mèst, pone bo simia den dje, anto despues muhé i despues di un par di tempu e ta duna bo bo kuminda. Tin otro maneranan, anto e maneranan aki ta sigur algu ku mi ke para ketu na dje, paso ta algu ku nos por usa na Boneiru, segun estudionan hasi, Boneiru su tera no ta esun mas produktivo, pero si meimei di un suidat nan por hasi, nan por kultivá kuminda, pero kiko ta stroba nos ku kasi 365 dia pa aña nos tin solo riba Boneiru? Ban wak e video aki ku mi kon nos por bisa e futuro di plantashon por ta. You can't see it on the outside, but this old industrial neighborhood is an agricultural oasis. Inside this former laser tag arena, about 250 kinds of leafy greens are growing in huge quantities to be sold to local supermarkets and restaurants. This is AeroFarms, a massive indoor vertical farm in Newark, New Jersey. Our mission is to build farms in cities all over the world so people have access to fresh, great tasting, highly nutritious food. Crops are stacked more than 30 feet high inside this 30,000 square foot space. They're grown using aeroponic technology. Typically, in indoor growing, the roots sit in water and one tries to oxygenate the water. Our key inventor realized that if we mist nutrition to the root structure, then the roots have a better oxygenation. AeroFarms says the root misting system allows them to use 95% less water than a regular field farm. They also use no pesticides or herbicides. Instead of soil, plants are grown in reusable cloth made from recycled plastic. And instead of the sun, there are rows and rows of specialized LED lighting. A lot of people say, sunless, wait, plants need sun. In fact, the plants don't need yellow spectrum, so we're able to reduce our energy footprint by doing things like reducing certain types of spectrum. This sophisticated climate controlled system cuts the growing cycle in half, so crops can be grown all year round, but with a much smaller impact on the environment. There's all these stresses on our planet. 70% of our freshwater contamination comes from agriculture. About 70% of our freshwater usage goes to agriculture. 1/3 of our arable land has been degraded in the last 40 years. All these macro trends point to the fact that we need a new way to feed our planet. One of the early champions of vertical farming is Columbia University ecologist Dickson Depommier. In 1999, Depommier and his students proposed that vertical farms could feed overpopulated cities while using less land and less water. They would also cut greenhouse gases by eliminating the need to transport food over long distances. And the idea is finally taking root. Over the past few years, vertical farms have sprouted all over the world, including in Vancouver, Singapore, Panama, the UK, and around the US. Here in Newark, AeroFarms is building out another new farm in a former steel mill, one that's bigger than a football field. Once it's fully operational, it's expected to produce 2 million pounds of greens a year, all grown vertically. We listen to the plants very carefully to try and understand what they're telling us and try and optimize all these different qualities of a plant. It's a tough business, but it's one that's going to stay and it's going to have a bigger and bigger impact. Sigur mi ta kere ku e lo ta un di e maneranan ku nos por planta ku no ta bai kita, meskos ku korona lo no bai disparsé. Esaki tambe ta posibilidatnan di plantashon ku nos tin. Awendia nos yun ke tra den solo, nos ta mira den un seti manera Illinois kaminda ku ya no tin ni tera. Nan ta usando edifisionan bieu para bashí i ta kombirtié nan den un plantashon inmenso. Pues si nos ke, nos por. Tur loke ku nos ke, e ta posibel. I e no ta un soño pasobra e ta realidat kaba. Kiko nos riba e islanan aki ta bai hasi ku e disponibilidatnan di diferente teknologianan ku tin na mundu? Esei lo ta e siguiente pregunta. Nos rekomendashon pa awe ta sigur relashoná ku e tópiko aki tambe, anto e yama, e ta titulá Kiss the Ground. Mi ke rekomendá tur hende ora bo tin un tempu, Check e documentario aki paso e ta duna bo informacionnan cu bo ta keda pensa loke nan ta comunica na nos ta cuadra y bo tambe ta realisa kico abo mes por haci paso si nos cada un haci un tiki e tiki ey ta bira hopi. Kiss the ground. There's so much bad news about our planet, it's overwhelming. The truth is, I've given up. This is the story of a simple solution, a way to heal our planet. The solution is right under our feet, and it's as old as dirt. All of our soils that are under chemical conventional agriculture are almost completely devoid of microorganisms. Modern agriculture was not designed for the betterment of the soil. Fossil fuels are by no means the only thing that is causing climate change. When we damage soils, carbon goes back to the atmosphere. But when we destroy soil, it releases carbon dioxide. Biosequestration is using plants, trees, and techniques of grazing and farming to capture carbon and store it in the soil. We can fix a lot of our climate issues if we bring the CO2 down into a living plant and put it back into the soil where it belongs. Plants working with soil microorganisms, it seems too simple. Healthy soils lead to a healthy plant, healthy plant, healthy human, healthy climate. There could be a way to eat food that heals the planet. The problem isn't the animal. The problem is where the animals are at. How do we take waste and repurpose and reuse it, because it's really not waste? The poop has to stay in the loop. Compost is just one of a suite of soil-based carbon capture solutions. We know how to do it. And if we continue to scale over 30 years, we can reverse global warming. We can get the Earth back to the Garden of Eden that it once was by regeneration. To see biodiversity return to a place that was completely devastated, that gives me hope. Our health and the health of our planet are connected. If you look over here, my neighbor's land that has been chemical fallow, then you look over at our paddocks, you have a diversity of different plant species. Which model do you want your food to be produced from? The answer is pretty simple to me. I'll make you a deal. I won't give up, and neither should you. Pues nunka entregá, kiss the ground sigur i mi ta kere nos tur tin ku ban kuminsá hasi nos parti pa asina nos por salba e mundu ku nos ta biba riba dje aki. Produsí loke nos mester. Bo sa kuantu kumida ta wòrdu bentá afó tur dia? Tur tur dia nos mes na kas kuantu berdura, fruta ku nos ta kumpra, pan, karni, nos ta kome kaba nos ta gewoon benta afó. Si ta dos la di dos pida galiña bo tin ku kome, kumpra dos pida galiña, paki bo ta kumpra henter un kilo? Dus ta kosnan ku nos mes por kuminsá traha riba dje pa yuda sabalguardiá e mundu ku nos ta biba riba dje aki. Bon, e promé wega di NBA Finals a tuma lugá ayera nochi. Tabata interesante i sigur hopi straño. Ami ora mi ta ta wak e wega mi tabata bisa, ah, un kos ku nan di nunka lo no ta posibel, un wega di NBA Finals sin públiko. Ta úniko kos ku bo ta mira pantaya i par di hende digital presente via Zoom i esei tabata e wega. Pero e no a kita si e interesante ku e partido final di di NBA Finals aki lo ta. I ya, mi tin ku bisa bèrdat, mi suacho a gana e promé wega, pero nos tin seis mas pa bai. Awor aki e ta un nada pa LA Lakers den e seri i e wega ayera a kulminá ku un skor di 116 pa LA Lakers pa 98 pa Miami Heat. Pues mañan atrobe nos tin e di dos wega di NBA Finals pa aña 2020. Nos ta bawak. Ta spera Miami Heat por sikiera hacié un tiki interesante dor di gana e di dos wega aki. Ami tambe tin cu celebra. Bon, nos tin tambe algo cu ta circulando sigur riba medionan social, pero nos ke para keto na dje pa nos ta consciente y nos ta mas sigur den nos trafico. E dia ayer anochi tambe ta tin un tiramento na Tera Cora. Mensen laga nos purba tene cabes friu, laga nos ta relax y si bo ta sinti bo agita, keda cas. Tog e yamada ta pa nos keda cas mas tanto cu ta posibel. Djamars ultimo a tuma luga un accidente na un establecimento riba Caya Gobernador Debrot y nos a wak potret y nos a wak parti pafo. Pero esaki ta un video ku ta ilustrá parti paden di e establesimentu. Ban chèk'e. Ainda nos no sa kon bin e outo a drenta e establesimentu aki, pero boso mes por mira kon e chines òf e persona aki pa grasia di Dios, pasobra otro palabra bo no por bisa den e kaso aki, ta na bida i tin un kap solamente na su kabes. Nos ta ripití atrobe, bo ta mira e ta sinta trankil, mi ta kere reportá el a tende algu sosodé pafó nèt e ta lanta pa wak i bo ta mira e spantu den su kurpa i se i momentunan milisekònde a pone ku e outo no a dal e señora pero e porta mes tambe por a hasi e señora algu. Pues laga nos ta laga nos ta trankil riba nos kareteranan kore ku velosidat abou atrobe mi ta bisa nos no sa e motibu dikon e aksidente aki a tuma lugá kon bin e outo a drenta e establesimentu pero si por ta nos tabata kore un tiki mas relax nos por a evit'é ku un brek i e outo lo no a drenta e establesimentu pues kore trankil si bo ta lat bo ta lat kaba mihó bo yega mas lat ku nunka ku ku nos mester pone bida di nos mes òf di otro hende na peliger. Prome nos bai ku nos pausa, nos tin daba nos pronóstiko di tempu bálido pa Boneiru pa awe djaweps promé di òktober te ku mañan djabièrnè dos di òktober. Nos tempu ta bisa lo siguiente, awe i mañan ta okashonalmente nublá i tin chèns pa algun awaseru, posiblemente ku mal tempu. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 33 grado i e temperatura mínimo mas o ménos 27 grado Celsius. E bientu ta supla ous i ta moderá te basta fuerte. Mañan, bientu lo bin for di direkshon ost pa zuidoost. E altura di ola ta entre un meter i un meter i mei i e altura di ola ta bálido pa laman grandi. Pues, nos tin un tiki mal tempu i a kaba nos a lanta awe ku un pal i awa, manera nos ta bisa, pues laga nos ban aun mas poko poko den nos tráfiko. Nos ta bai pa un pausa, ora nos bini bèk nos invitadonan t'ei pa nos ban kòmbersá riba agrikultura. Bèk ku mes. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bisa ku e avion ki tin mag di bai laira, ni maske shen piloto bin mas di bul'é, e no por bai ku e laira. Na chikitu nunka mi a pensa ku mi lo ègt bira piloto. Tur ora mi mira un avion pasa den laira, mi ta wak ariba. Nan ta puntra bo, no tuma mi na malu, kuantu aña bo tin? Un pasero ta yega den avion, e ta puntra mi, Unda e piloto ta? Bo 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 tin un responsabilidat hopi grandi pa ku e pasaheronan. Tur estudio ku ta partikular òf no ta kumpli ku un kualifikasi doshé ku Hulanda ta rekonosé no ta bini na remarke pa finansiamentu di estudio. Tende, e kos ku nan ta hasi ta peligroso. Dus si bo mira pa di fout ku ta wòrdu hasi si bo ta konta bo mes. Fout trae fout garafal el a stapel nan op mi den. Retraso, senti ora no por keda afó. Bon, dus e dos kosnan huntu a pone ku e avion. Si e meneer lo bira bai bèk, e meneer lo tabata na bida awor aki. E momente kosnan a kambia, si nos ta kuminsá wak weight and balance. Duna tròt, promé ku bo sa bo lanta, spit ta bai, ko kuminsá pita, altura ta bai laga bo. Wow, un dia ami lo ta esun ku ta mandehando e avion. Ora bo ta baha bo ta mira laman ku seru einan, e ta erg challenging tambe. Pa bo pusha nanishi bou, despues bo ta lan hisa nanishi bek pa bo baha mesora. So bo tin ku zorg pa bo para, so si bo no para na ora, bo ta drenta laman. E efekto di Covid 19 ta ku tur kos ta totalmente plat den e mundu di aviashon. E problema ta cu ora un avion crash for un grandi a muri 400 hende den dia. Mas mas malo ta corona cu aviacion cu avionnan. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. I awe pa promé di òktober ta kontinuá i mei nos a indiká nos e kòmbersá riba agrikultura. Entre otro awe nos invitado ta Onnie Emerenciana pasobra nos no por a konsiguí un otro persona mas adekuá pa papia riba e tópiko aki. Onnie un felis mainta i bon bini den awe. Bon dia, kon ta bai? Bon un bon mainta pa bo oyentenan ku televidentenan. Mi ta masha kontentu mes pa di ta aki nanan pasobra ya, agrikultura ta algu ku ya ta den mi i eigentlik mi ke kompartí loke ku mi sabiduria. Ok, bo ku sali bisa Onnie e ta den bo, kon el a kuminsá? Pasobra segun ami ta den ami tambe, pero e no stima mi. No, e stima bo si, pero solamente bo mester sa kon pa handle kuné. Ok. Loke ta pasa ta ku mi a lanta na Boneiru anto mi tata tabata gusta mata. Ok. E tabata planta anto su mamanan tambe tabata gusta mata. Mi tin Tantanan tambe ku tin kura yen yen di mata. Dus men lanta den mata i na kunuku tambe nos ta tin kunuku. Ke men plantashon tabata algu di nos. Mi ta tin tionan ku ta biba na na kunuku ku ta biba di kunuku. Ke men di tur esei a pone ku mi amor pa kunuku a lanta, amor pa plantashon, bestia, eseinan. Anto el a keda den mi, mi a bai siña si. Awor ku mi a siña komo verpleegkunde, mi a bai, eigenlijk mi a sali Boneiru bai siña milieukunde. Dus asina e amor a keda. Dus ya caba tin e cunucu den bo cabeza Sí, sí, no, no, no. pa trae bo cabeza caba. Ya, ora cu bo mira rond, bo ta mira cu e temponan ya caba cu agricultura eigenlijk tabata e cos prome cu nos ta haci. So nos tabata biba prome na Corsou, anto tur siman nos mester a bay wak Niagara, mi wela ta manda bonchi, patia, milon. Ku tur e konan dushi nan ke men di tabata un plaser pa mi bai, pa mi bai topa ku bai topa Niagara pa haña e frutanan bin kas kuné. Anto ora ku mi a bira mas grandi, ora ku nos a bin biba Boneiru tambe, anto tur dia bo ta tin ku bai kunuku. Dus einanan tambe lanta e amor pa kunuku mi ta keda mas tantu ke men di tur hende ta keda na kas, mi ruman otronan ta keda kas, pero ami si ta bai keda serka mi tio na kunuku, pasobra mi ta gusta e bida di kunuku. Pero ki ta diferencia entre un bida di kunuku i un bida di stad? Un bida di kunuku eigenlijk bo ta den naturalesa, tin e e kietuheid te ainda mi ta bai mi ta bai buskele, bo ta haña tempu pa bo pensa, bo ta haña tempu pa bo eigenlijk si bo tin problema ku kosnan, tur e kosnan ta keda atras den kunuku, bo ta produsi ke men di ora bo planta un planchi di repente bo ta mira kon e ta bona bira grandi duna bo fruta ku kosnan asiki, manera ki ora mi planta un planchi. Patia e ta duna mi por ser 12 patia den un bia. Nos e kosnan a pone ku ya mas tantu mi a gusta pasobra ya bo ta bo ta bo ta hasi algu i bo ta mira e resultado tambe. Awor hopi hende, inkluyendo ami, ta pensa ku tra hasi agrikultura ta ta shusha bo kurpa, shusha bo man, anto e ta un tiki not nice. Ta bèrdat? No. So bo tin un tra ku mèst, bo tin un. Wak, awor ki tin yen taktika, manera tin awor aki hydroponics. Hydroponics ta gewoon awa bo ta traha kuné, bo no di traha ku e tera mas. Hydroponics ke men bo ta planta den awa. Dus solamente bo ta haña awa, bo ta haña fertilizer ku e e matanan ta kome di dje. Anto bo bo ta planta nan, anto e awa ta pasa abou, anto nan ta saka e vitamina, anto nan ta krese den tur esten. Anto, ya, esei tambe ta un di e maneranan, òf bo ta planta ku piská. E shushi di piská e matanan ta kome, anto asina bo ta traha un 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 sírkulo kaminda ku bo ta kria piská, bo ta duna e kuminda, piká ta keme koi, bo ta pasa e awa den un baki kaminda ku e matanan ta krese, e awa ta bai bèk pa e piská, asina bo ta bo ta bo ta forma un sírkulo ku kaminda ku. Bo ta traha bo mes un circle of life. Sí, anto bo ta planta si bo ke tomati, bo ta planta promenton, bo ta planta hopi sorto di salada, dus. Tur eseinan ta posibel awor aki. Pero tur kos nos por planta na Boneiru? Tur kos nos por planta na Boneiru. Tur tur kos? Si, pasobra eigenlijk mi ta tin. Asta plum? Bon ya, tin sierto kos, wak, tin tin frutanan di aki banda nan ta tin di di gematigde luchtstreek. Awor atrobe na Hulanda nan ta planta mango ku tur e konai den kas. Ke men bo tin krea e e ambiente si. Si, dus manera un di e kosnan ku ami mes a ripará ku bijvoorbeeld bo kumpra e net pa bo tapa. Na greenhouse nan. Sí. Awor greenhouse mayoria parti ta den e lugar friu nan. Dios señor e net ta wanta cayente. Aki ba no tin cayente caba de sobra. Dios eigenlijk bo mester busca un net un tiki mas scur moda cu bo ta duna e mata juist e fresco. Osea esey nos mester. E claridad y e fresco. Anto asina e mata ta crece. Bo mane dus. Dios señor ora bo wak e net cu bo ke traha un greenhouse no es un. muchu kla, no e bèrdè muchu kla anto. Ami mayoria parti mi ta tin tin diferente kalidat ke men di tin 30% ta laga 30% di e klaridat drenta, 70%, 50%. Dus ami mayoria parti mi ta usa e skur pasobra dor ku mi ta laga bientu pasa ta e parti ariba so mi ta tapa anto e matanan ta bai bon nan ta keda bèrdè bèrdè tambe pero ku mi duna e manera esun di 30% hopi sol lo ta drenta tòg ta keda kayente i den nan ta tur di kròm ku kosnan esaki dus tur eseinan tambe bo mester purba anto ku ya ku bo tin un luga kaminda ku e ta E ta fresku, ta mas mihó trobe. Por eso eri si ami ke bai kuminsá planta, no nesesariamente mi tin ku shusha mi man, pasobra mi por hasi ku awa, ku piská, e par di piská mai masha leuk. Pero ta un tipo di piská spesífiko bo tin ku usa eri? Sí, nan tin tilapia ta usa. Dus ke ta pasa, e tilapia tambe bo por kri'é, despues bo kom'é. Tur esei tin. Dus eri bo. Pero unda bo ta haña tilapia kinan? Aki banda nan awor ki tin manera un, nan ta yama daily farm. Anto hendenan ta bai traha un farm grandi anto nan a splika mi ku nan ta bai bende piská tambe. Dus ora e bo bo tuma e piská kri'é ora e bira grandi kom'é ya masha great mes. Di kumpra bo ta pone na su lugá. Si. Awor nos ta mira ku nos ta den un mundu ku tin un tiki skarsedat òf bastante skarsedat na kuminda òf a lo ménos nos mes ta krea e skarsedat ei i ta promoshoná pa nos mes ban kuminsá kultivá nos mes un kuminda. Awor, ami ta traha henter dia. Di mi ta sali kas kuart pa seis shete, hiba mucha na skol, bin trabou, despues opvang, kra, la, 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 mi ta yega kas seis or dje tardi. Kiko ta, kua ta e mihó método ku ami por usa? Pasobra ami no ta ei. Tin mane, tin momento ku bo tin ku muhe mata tambe tok, no ku muchu solo ku. Si, si, si. Pero awo ki tin tin yei manera, pasobra bo por pone riba un drip system tambe, bo ni no di wòri pone un timer riba dje, ta pone tres, kuater bia pa dia. Ba sa bo mester sai ku nan. Si. Dus yori, e loke ku bo tin ku hasi ta, bo tin ku drecha bo tera. Bo tera mester ta bon. Anto kon bo ta drecha e tera? E tera ta un tera ku bo mester tin hopi kompost. Aki nan nan bo no ta haña hopi. Pero bo por trae si, pasobra nos tin hopi, kon ta bisa? Blachinan, nos tin palunan ku hopi bia bou di un palu e tera ku a keda hopi tempu e ta para bira un kompost. Bo mester tin esei, bo mester tin gewoon tera. Pasobra ku bo kumpra bijvoorbeeld e potgrond ku nos a kumpra, bo ta ripara ku den dos tres luna e koe a para seka bira duru duru. Anto e mata no ta, ya, ku bo lubida un dia di kemikos. Ta p'esei mes ami semper mi ta meskl'é. Mi ta meskl'é ku Pupi galiña, pupi kabai, baka, whatever ku mi por haña, mi ta meskla e tera moda ku e tera ta un tera bon abu, di bon abono. Pasobra akinanan, ya e parti di kompost, nos no ta traha kompost akinanan na eskala grandi. Elvi, Selibon tabata hasi el'e, pero nan a stòp. Mi tin e puntra nan atrobe ku nan por kuminsá atrobe, anto bo por kumpra e kompost ei kaba, bru'é ku bo tera, anto, si. Anteori bo bo tin un tera fértil, pero atrobe nos tin galiñanan akinanan, galiña tambe ta un e e pupu di bestia tambe bo por traha kompost kuné. Bestia ku ta kome berdura ku fruta ku kosnan así, no bestia ku ta kome karni, pasobra karni manera kachó ku pushi ku kosnan así ki si no. Mihó basia ku bestianan manera galiña, patu. Dus eigenlijk bestianan ku ta vegetariano. Juist, si. Dus e ora bo ta haña bo ku e ora e abono ta bin mas mihó. Ok. Eri nos tambe tin bira vegetariano eri? No, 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 no tin mester. Bo ta pone semper un pida karni pasobra atrobe bo a siña na skol ku un tiki eiwit tambe ta den e karninan bo ta haña ku kosnan asina aki. Un pida karni, bo mester kome hopi, pero un pida ta bon. Awor ami ta biba den un flat, Onnie, pero mi ke tin mi mi kunuku paden ei. Si. Planta den pochi ta posibel? Si. Na kas ami a planta tur mi matanan den pochi. Tur ta den pochi. Dikon? Pasobra ora ku nan mi pone nan abou, ya, e tera ta seka, yuwana, diferente kos. Tin diferente motibu. Ami tin seis kachó, pero. Pero komo ta hasi e patia den den pochi? No, patia si no, bo ya mi tin un patia si e ta bira un tiki difisil. Òf bo tin komo un pochi un tiki mas grandi moda ku e por kore. Bo Anto tin ora bo tin ku Snui e partinan moda ku kaminda ku tin e e fruta ta forma, anto riba bo paña batia. So mi a mira manera na paisnan na europeo na ena, nan ta kria nan ta planta bakoba paden ku diferente awakati paden ku tur eseinan, mi bisa hey ku nan por nos tambe lo por. Anto awor aki si bo bisa mi un fruta ku bo a planta òf un berdura ku bo a planta na Boneiru ku a krese ku ami lo a pensa no por. Awakati. Mi ta tin un par di amigu den Ambuana ei, nan ta tin nan awakati pegá, par di awakati pegá ku e airco. Mi sa bai tuma awakati seka nan. Òf tin hende den Noord Saliña tambe tin awakati den kurá, awakati a pari. Mi sa mira nan riba Facebook ku eseinan. Mi ta tin un amigu yu di Letty, e tabata planta e ke mi koe? E ku nan bèsnan, ke mi su nan? Strawberry. El a planta strawberry, el a bin purba, ya e ta meimei ku grandi kos dor ku e e e Sí, e húmedo ku e situashon klimátiko aki nan no ta esun mas mihó. Sí. Dus atrobe bo por kreye sí, manera ami bou di mi ta mi matanan ta bou di palu, bo ta sinti e diferensia mesora ora bo sali fe solo drenta bo e palu pasobra e e temperatura ta kambia mesora. Dus bou di e palunan ta hopi mas fresku, hopi mas friu ku den e solo pafó. Dus asina tambe mi a planta un par di kos, anto mi a ripará ku den e bou di e palunan ta bai bon, pero den solo no. Otronan mi juist mester buta den solo. Dus bo tin ku wak. Pero awor duna mi un ehèmpel di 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 un mata ku òf un fruta, un berdura ku mester di hopi solo, anto un otro ku Un voorbeeld. Den fresco e ta e ta bai e ta bona mas mihó. Un voorbeeld, mi a cumpra desert rose riba mi arshe mes di mi. Ok. Mi a pone bou di palu e no a saca flor. Mi a coge bot'e den solo, el a saca flor. Dus mi ta bisa cu e desert rose mester di solo pa e por saca e flornan. Mi tin cayena, mi ta sa casi dos aña bou di e palu ei, e saca. Mi sa cu e mester solo pa e por saca flor. Pasobra esun cu a duna mi Ta ta den su cura ta can can di flor ta tin. Kia mi a haci? Mi di, hey, dame un par di stek. Mi a tuma e steknan, pero kia pasa mi tin na mei mei di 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 bol di palu cu cosnan dor cu e no ta haña suficiente solo, e no ta tira flor. Tin otro cos tambe cu tin ora hendenan ta bisa tomati. Nan tin ploma tomati yen yen flor, pero nan no haña niun tomati. Palu ta bira grandi ta bay, pero atrobe dor cu no tin hopi abeya. Normalmente abeyanan ta bevrucht. Dus ki ta pasa? Bo tin ku teke e e e palu di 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 tomate. Tomate? Komo ta teke? Si, bo tin teke kon ku Ai pida palu. Dios, e koe ta ku numero si un bai oni. Si. Bo ora bo bo ora bo teke ei òf bo pone manera. E ta haña manera un Si, e ta trel energy asina ki trilling. anto si, anto ora e mes ta bevrucht su mes. Anto ora bo ta haña fruta. Senda ni amo palu tomate ta bai grandi mi ta ranka e kope na fo mi no ta wanta. Teste koki Pero promé. ta ki ora bo tin ku teke? Ora ku e tin flor. Ah, ok. Ora ku e tin flor, pasobra bo ta mira e flornan a sali, pasobra e Dus ora flornan bo ta sa. hasi trabou dje abea. Si, mi ta hasi e trabou dje abea. Dus e ora ta ta kosnan ku bo mester sa, no? Ta par di kosnan simpel. Ta men ku pampuna tambe. Pampuna tin dos sort, dos dos sorto di flor. Unu ku un pida manera e pampuna kuminsá krese patras, anto e otro ta e manager. Bo tin kita esun, hink'é den otro, bo por mar'é mes ku un hilu, lei keda ei dena, e ta e ta e ta wòrdu fertilisá. Pero, ku bo laga esun ei banda, esun ei bandanan, un yu abeya un pasa, un muskito un pasa òf whatever ku tin ku fertilis'é, esaki a para muri gewoon, esaki tambe a muri despues, pero bo no haña niun fruta. Bo bisa, bon, ta kiko mi tin yei palu di E pampuna ta rama i bou pero. Pampuna pero pampuna ta ranka ta bai ta bai ta bai ta bai pero mi ta haña un pampuna ta kiko esaki. Dus bo tambe por yuda. Bo ta yuda e naturalesa esei. Esei ta parti di yuda naturalesa. Un di e kosnan tambe ku mi bin seka bijvoorbeeld nos tin hopi awa di e kloaka nan ta bashia awoki trae LVV ya. Tin hopi palu den mondi palu grandi di mi sa shen aña pasa e palunan ta muriendo. Bo sa no mi bai Hulanda. Ta tin un pal di tamarain den seru di Barana i ku semper mi sa bai sinta boi dje, mi a bisa bunita pal, bo sa kon bai haña manera un amor p'e Bai palu. konekshon kuné. Si. Si. Dus poko tempu mi di, ah, bo lambai wak mi pal di tamarain. Yega pal ta seku seku, morto morto. Anto mi a bisa, dikon nos no ta yuda naturalesa? Tur hende ta, no, no, kiko, yuda naturalesa, duna nan un tiki awa, ta nos tin awa na abundansia, yud'é. Ke men di, ora bo pasa, bo dun'el awa, e ta sigui biba. E tambe ta buska e raisnan ta bai, ku ora bo e grondwater ta ba, e ta keda mula bai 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 bai, pero atrobe ku e ko bai dje abou, anto e yega na awa salu tambe a muri. Bo comprende? Dus, kiko ta pasa? Bo tin ku yuda naturalesa tin kaminda. Nos tin tin temporadanan ku shete aña largu awaseru no ta kai. Kon e palunan por por keme ku ei? Sobrevivi. Si. Hendenan ta bisa, no, ta kabritu ta kome nan ku kiko. Kabritu no ta kome. Nos ta tin kabritu mas sinku shen aña kaba, nada un pasa. Ta hende nan a bini aki nan nan un bia ta nan a duna un tempu ku inglesnan tabata na manda nan aki nan a duna un. Un merikano mi kere, el a bin kap tur palu na Boneiru aki. Awor tin kaminda si, ku bo bai riba ruta Guayacá, mi kere ta den mondi ku konei ku nan por a bin ku e palu na abou. Einan si bo ta mira kon Boneiru lo tabata ta. Masha hopi palu mes. Dus, ku bai un chèns ku bo tuan òf bai un chèns bai kane ruta i bai kane ruta anto bo ta siña algu di Boneiru. Di e parti sùit nan aki bo ta mira kasi un palu grandi. Unu, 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 unu. Anto ami eigentlik a pone ku ya huntu ku econan aki ban planta mas palu, ban hasi e lugar mas, wak awaser ta kai e dianan, tur hende awaser ta kai, si ta tin mas palu, tur hende sa ku palu ta trek nubia, awo ku bo no tin un palu bo ni nada a seku ku konai, natural awaser ta kai, si bo ta mira awa e nubia nan ta pasa djei banda, djei banda, bai laga nos anto no me, hey awaseru awaseru. Nos ta den desierto ta grita pe awa kai. Si, si, awa bin bin. Pero Anny, mi tin ku bai pasobra nos tin otro invitado, pero promé ku bo bai, tin un momento spesífiko ku bo tin ku muha mata? So tin hende ta bisa bo promé ku solo lanta, sinku or mitad di seis òf ora e ba despues di seis or òf no ta importá? Wak, den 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 dia solo ta kima. Si bo muhe mata atardi, di atardi te pasa nochi bai te meinta, e e mata ta gosa mas dje awa. Anke ku mata tambe ta drumi, pero stel meinta e lanta, E tin e friu kaba ku kosnan esei ke por dura henter dia. Pero ku bo duna e meinta, anto solo ta kima. E tur e awa ta verdam. No, e tin masha probecho di dje. Anto atrobe pone un skerm, yud'ele, yuda, ta bo ta bo mata e ta. Ami ta mi matanan ta manera mi yu. Dus mi tin mi tin Mi tin ku duna nan awa unu unu. Tin manera kisa 2000 mata na den mi kura e kas. Anto kuan largu esei ta dura Oni? Dos ora, dos ora i mei. M'a komprendé. Oni, nos tin un traesita pa nos bin serka bo, pa nos pasa den e matanan, pa nos tambe papia ku nan, anto pa Siegney siña kon e tin ku drecha esunnan di dje na kas, bo? Si, ok. Bon, thanks Oni. Masha danki. Nos ta bai, mi sa tin hopi pregunta mas ku mi tambe keda kuné pa Oni, pero ta algu kòrtiku djis pa nos haña un yapa Den e e e tópiko aki i nos ke bin tambe ku señora Letty pa e kombersá ku nos un ratu riba Nos a bai pa e pausa ora nos bin bèk mi ta bisa bo di kiko. No bai un kaminda. Bèk ku mes. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Danki pa yama Maduren Curiels Bank. Ku Zuli, kon mi por yuda? Juffrouw, m'a komprondé ku MCB no ta prent ni post resumen di kuenta mas. Korekto, señora. MCB ta stòp di prent i post resumen di kuenta di spar i kuenta koriente personal i nan lo ta disponibel online. Ta kon mi ta hasi kontrolá mi kuenta? No preokupá. Señora ta hasi uso di nos servisio di MCB Online Banking kaba? Online banking? Ai no, juffrouw, ni online ni onstreep. Ku MCB Online Banking, señora por hasi transakshon bankario, chèk saldo i wak resumen di kuenta. Resumen di kuenta online ta presis meskos ku e vershon di papel i ta yuda kontribuí tambe na nos medio ambiente. Ok, juffrouw, masha danki pa e yudansa i pasenshi. Pa mas informashon tokante resumen di kuenta online, tuma kontakto ku nos. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bon, nos programa awe ta kontinuá riba djaweps aki promé di òktober 2020. Manera nos a indiká, nos tin awe un di dos invitado pa nos por sigui papia riba e tópiko di agrikultura. Pero den e parti aki nos kier a para un ratu ketu riba kiko nos por hasi awor ku e temporada di grip ta bai drenta den aki, ku nos mes por yuda yuda nos kurpa i nos salú. I p'esaki nos ta kòmbersá awor aki ku señora Leticia Bouman i ami, ami, tin magi bis'é Letty. Letty un felis mainta i bon bini den awe. Danki igualmente, felis mainta pa televidentenan. Mi ta sinti mi honrá di por ta presente awe pa trese un parti chikitu di loke ta trata tur remedi ku mi ta traha i tur e sabiduria ku mi tin pa ku loke nan ta yerba riba Boneiru ku por yuda nos sinti mester di remedinan genériko i no genériko. Ok. Awor, ami ta bisa, ora bo tende tipo di hendenan ku ta bisa ok nan ta traha yerbanan natural, e ta e ta un curandero? Of esei ta Boy algu Antoine a otro? usa e nomber como un bia curandero, mi di cune no. Mi tin deseo, pero te ainda cuminsa mi ta traha remedi. Ok. Na caminda pa un curandero, sigur cu si. Ok, great. Awor, con tur esaki a cuminsa, Letty? Con e pasion, e amor pa traha e remedinan aki a cuminsa? E pasion pa e remedinan tabata mi yunan. Ok. Mi prome yu homber, ora ke bira malu, mi tata ta bisa mi tal cos, mi tantanan ta bisa mi tal cos, anto mi antes, Mi no ta masha bieu pero antes mi tabata gusta bai seka tanta grandinan kana huntu ku mi tata tionan pa mi tende i mira ora ku mi tantanan foral di parti mama tabata traha remedi mi tei pa mi mira anto ku e inspirashon di mi mes ku ya si mi bisa ok mi mester algu zuur Mi por usa tamaren di antes, mi por usa lamunchi. Mi por usa hoba tambe pasobra e tambe ta zuur. Anto asina mi mes tambe a cuminsa crea mi sistema di traha mi remedinan. Y ademas cu mi ta traha nan, prome mi mes ta usa nan. Ke men leti Pa mes ora e ku proef mi konijn tambe enton. Sí, pa ora ku mi por ofresé e persona, pa mi bis'é esaki lo yuda bo sigur. Ok. Awor nos sa ku hopi bia òf ántes, no, ora bo ta malu promé ku awor aki nos pensa riba un zetpil òf riba paracetamol, ta den kura nan ta bai bai kue dos remedi trèk òf dos yerba trèk bebe pa dolé kabes, pa si tin sakamentu, habimenti di bariga. Tur kos. Awor leti tin un par di. Yerba riba mesa aki nan nos kuminsá promé ke san den saku. Tin par mi ta rekonosé tin par mi sa mes kinan ta. Ki e te yerbanan ku nos tin aki riba ta? Aki riba nan nos tin lamungras. Aha. Se ta krese largu asina. Largu, si. E ta un kòrtá. E ta lamungras. Mi a bin ku un pida yerba buena. Ok. Mi a bin ku un pida yerba di hole. Ok. Yerba di hole tin diferente. Sí. Tin yerba di hole blanku, tin yerba di hole kòrá, Sí. tin anis, tin italiano. Ok. Tin diferente sorto. Pero, pero tur ta hasi mesun kos? Depende. Tin diferente, tin ku bo por kushiná kuné, ku ta traha sierto kumindanan dushi, manera den un sòpi piská bo mester yerba di hole bonoriano. Anto E kua blanco. Ah, ok, nem te punta, anto ta kua te boneriano? Sí. E blanco, ok. Anto den un, laga bisa bo drecha un pasta bo mester esun ègt e basilica italiano. Ok, interesante. Pa Bisa bo mi di traha un un kookles stropi, tambe. pa bo traha un stropi pa mucha òf un bon punch, bo mester esun anis. Anto kua te anis? Esun Esun ta ku ta saka flor flor. un tròshi pus. Ah, ok. Ey, mi por traha bon punch piso. Ya, mi tabata tene. Mi ta tin un grandi pero tur a muri, Letty. Nos Pero ta anyway, laga nos sigui. sigui. Sí. Esaki Anto ta esaki? oregano. Oregano, ok. E oregano di Boneiru. Pasobra tin oregano spañó ku ta e blachi diki. Aha. Anto esaki ta e oregano normal. Sí, ta lokal. Lokal, juist. Ok. Anto aki mi tin un parti di e oregano seku. Nos ta lab'é ku lamunchi, sek'é den saku na solo, anto nos ta mul'é. Bo por hol'é tambe, e tin e holó tremendo. Anto nos a bira un tiki mas moderno. Mi tabata yena nan na saku di te, anto awor nos tin un mashin ku nos ta paket'é. Dus esaki ta ta te lokal produsí, plantá, kultivá. Na kas. Pa uso lokal. Lokal, sí. Òf internashonal tambe, naturalmente. Esun ku ke kumpra bai kuné. Sí, sí, sí. Esaki ta na boso. Dus esei ta tur tur orgániko ku tin. Sí. Asina mes e mashin esainan mi yu hòmber a disidí ku e ta bai yuda mi pa hasié un tiki mas fásil pa mi por produsí e te. E yerbanan mi tin tur na hopi pero mi no ta bende yerba fresku, mi ta ofresé na marshe tur e bendedónan, mi koleganan bendedó di mata, bo ta haña tur e yerbanan fresku. Loke ta trata e te, si bo ke te, bo no ke tin e molesto di kria e yerba, por ta abo gusta e yerba, e yerba no gusta bo, e no ta krese, anto e ora ei bo ta kumpra e te. Kla kaba. Pero awor mi tin un bai bek un parti paso Letty bisa nos ta lab'é ku lamunchi no kaba pone seka. Dus si bo pone seka sin laba di lamunchi e no ta. No, ami ta mi ta mi ta laba ke lamunchi djis pa pa kita bakteria. Ah, ok, bon. Nan haci djis pa mi pa mi saber. Bo por sek'é na fòrnu, pasobra promé ami ta eksperimentá anto na fòrnu mi ta ripará ke koló ta bira maron. Ok. Pero na solo bo ta keda ke mesun koló berde bunita. Ok. Sí, naturalesa mes ta yuda su mes. Awor, Letty, nos ta drentando e temporada di di grip. Anto nan, manera nos tur sa, covid tambe ta un grip. Kiko nos por hasi ku e e yerbanan, e tenan, e medisinanan natural aki pa yuda nos immuunsysteem? Kua dje tena nos por bebe ku por yuda nos immuunsysteem ta un tiki mas fuerte? Normalmente, esei so mi no a bin kuné. Ta un punch ku mi ta traha di tur e yerbanan aki. Huntu ku kiwi, honing i lamunchi. Esei mi ta yam'é punch di leti. Ok. El a haña diferente nòmber. El a haña nòmber na na Mangasina di Rei el a haña un nòmber. El a haña un nòmber na Marshe di Playa. El a haña nòmber diferente kaminda dus ami a yam'é punch di leti. Pero e ta e ta un boost? E ta manera un vitamina C riba steroid? E ta ma e ta manera un Red Bull completamente natural. Ok. Sí. Ok. Pero a base di tur e yerbanan tin esaki ta moringa, blachi y flor cu tambe ta crece na Boneiru cu ta subi a base di tur e cosnan cu ta yuda cune E ta algu ku ta subi bo immuunsysteem mande top. I mi a bin ku nesina ki friu i e cupnan ku kada hende boso por test. Claro, nos e test tur meki. Jammer ku nos no por pasa nan via di television pa bo tambe test, pero. Sí, pero esaki ta algu. Anto loke mi ta hasi, mi ta mi ta blender asina tantu. Mi por haña lèter pasobra mi ta masha kurioso. So nan ta bisa kos ta natural un ta smak dushi tur bia. No, esaki si ta smak dushi, pero si ta smak. Awor loga mi basha un tiki mas yena inter e kep tambe. E ta smak gewoon manera komkomber salada. Si, bèrdat. No ta smak malu. Anto bo a ripará kon diki e ta? Dus e por ta bo shake di meinta tambe? No, bo bo bebe tur. Ah, un shot. Un shot esei meinta. Ay Dios! Awor ta tur dia bo tin un bebe, un be pa siman, Sí, tur dia. un shot. Den temporada awoki ku tin verkoud, covid keseinan, ta bon pa bo mantene bo immuunsysteem altu i bo garganta safe. Exacto. Dus e esaki ta esun i moringa. Esei ta moringa. Ok. Nos tin un Esaki. tiki di yeba so nos tempu ta seki yega, Ok, Letty. esaki ta vitamina C. Ok. Esei tin Natural. apelsina? Esaki ta apelsina ku lamunchi. Ok. Tambe ta bai mesun kos, un shotje pa dia. Ok, pero mi bo bebe nan tur trae otro? Sigur no. Ok, bon. Zeg niet e puru, no ta problema. Mañan mi ainda ora mi bin ku energia no, bo san kuenta. Bon, ta smak bon. Esaki ta smak mas dushi mi ta haña. Mi smak, no? Mi smak, pero. Nos ta sigui mesora pasobra juffrouw di nos no tin hopi tempu. Esaki mi a hañ'é serka diferente hende. Esaki ta algu ku mi a traha pa kombatí. Ya si bo tin e kaba bo por bebe. Kombatí E kiko? ta e covid. Ah! Esei ta punch di covid anto? Laga nos bute un nomber, e laga un nomber esei ke di bo juffrouw. Aha, si. Ok, esaki ta di kurkuma, Aha. ginger, konofloko, Aha. siboyo kòrá, anto mi a skohe lamungras. Ok. Pa kombiné kuné. Esaki dor ku e tin ku pasa kayente, bo ta buta manera e kòpi ku juffrouw tin ki, un kuart di awa. Pa nos ban sera, nos tin dale ku punch di covid. Bo ke sera ku e punch sigur? Sí, mi ke sera kuné. Mi ke sera kuné, paso mi ta kere nos tur awor aki, ami no tin, mi no tin síntoma ni nada, pero nan ta bisa Mihó prevení ku lamentá, dus mi ta dal mi awa kayente. Ya. Nan ta nam un sign pa nos yama yo. Pero nan mi djis, nan mi djis trahe bon, nan mi dos minuut, dos minuut. Un, un dòpi. Un dòpi. Sí. Anto esaki nan tur bo ta haña seka lèti. Djasabra. Djasabra na marshe di playa. Sigur ku sí. Nuebe, nuebe or, mi por haña un, un lepeltje? Alsjeblieft. Nuebe or i meinta pa un or di mèrdia, atardi. Dilanti di Selibon bo ta haña punch di covid. Dus dal bo punch tur dia anto bo ta haña tur otro punchnan aki tambe y tambe bo te natural. Bon, seca lete ta lete nos tin un bin bek paso nos no haña par di cos. Zeg nee te dale. Nos ta topa mañan. Si bo ta malu awe por ta recomendacion si bo a hasi aña pabien hipi pura gosa dje dia pasa un dushi dia anto mañan nos stay den un otro awe. Punch di covid pa awe. Te mañan cu Dios ke. Cu Dios ke. E dal bon. E ta dal bon. Si? Mi mas e si boy gora a spanta mi pero e ta dal. Doei. E si boy gora a spanta mi.